Solomon Teron lake methang alongri kachojor abang pusi KSA pen kapinrem. Chiti niphai sirkep arni kangsam Diphu Hambi Hotel along KSA Lumding Road Central Committee pen pherangke mei ingnisi longle phelang apharman kachesong amongve kejap along jakong kepabopdun Solomon Teron pu Karbi aphan sodak pen kapinrempon. Pherangke mei along KSA CC Education Secretary Edwinson Hanse pen lamthe kejai ke non apor Karbi akhei atum methang adim along amat ta kejokvan avetanglo pu angthek nangklangbomlo. Longle phelang kacheraikom amen pen areng ahu keso hem kangsam kejang asonsi nangdobomtanglo. Non apor Karbi akhei atum jasemet amek keprang nangji apor binonglo. Lapen Karbi akhei atum tame bang aphan kerai abangke ington melo pusi ningje. Halapu KSA CC Office Secretary Sarporom Timung pen kaningjepon ke non apor ilitum lapuson kesung kachechak nang lake aphrang pen ilitum kechokche ajoinelo. Konamana aso atum aphan dimklong kepek ajok non amuluk aphai nangchansi ephan nangchedan haidetlo. Lasi konamana aso atum aphan dimklong kepek ingtonte pulote Karbi akhei kevirji anatsi dambomlo puta ningje. Non apor Karbi Anglong alongle jok nangji pu kachesong kejapon Litsong Rongphar aphan tame konamana aso atum along Karbi alongle kepajok pidun ajoksi non hem kangsam chethap nanglo. Laso along Solomon Teron pu Karbi kengsang aso atum apharman karjap lapusonsi nangdolo. Lasi longle phelang alam ke kachesong along ke methang Karbi angbong ke lapuson abangke klemkledet nangji. Kali pulote khei ahotur pusi hokdet nangkok pu puta ningje. Lapen Lumding Road KSA pen tame dojoi tiksi dojoi kethurlote iphi aphrang chelangle, lasi longle phelang aputhak kachesong asai chardun ron pen ingthurponpo puta ningje. Ton, lahai khei longri aphan chetongdun ahut, la avi phungchit ahut, kepatikuk dunji pen, komatne aphan le lamhoi kipi tangho, lahai hui abangke ilitum Karbi angbong ke, imethang angbong abang, lahai abang chematha pame pensi ilitum abang klem nangji apotlo. Lasi majok le lason keklem putame labangke komatne kachesong alongsi kakam khidunlo pusi nelitum abangke labang condemn lo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen labangke pinremlo. Athe ajat asong pen chesonglo putame Karbi aphan mate la ilitum Karbi longri aphan apharman si kachesonglo putangte ajat asong pen chesong tame ilitum abangke kadokave le ilitum support nai. Ajat party pen non, party BJP, Congress punon, AICC punon, APHLC punon, ajat party atum tame Karbi akhei aphan jongsi ma Karbi longri aphan jongsi kachesong pilo putangte ilitum kacharap dunsi nangji. Lasi lason son konane jakong pabobji aphansi konane lamhoi kipi tong, lahai abangke ilitum abangke condemn lo. Lasi ilitum along, nolong suluk soda theklonglo kadokave ta, ilitum Karbi Anglong along, ahin ahin Karbi Anglong along, konamana aso atum, dak alongri kalidet atumsi nangkachesong along along. Konane ilongle lang ta abitung ke-ong nangkachesong. Lasi lasonsi pining an abangke nanglipik anlo, pi apotlo nangkilit putangte aphai nangkechan apotlo. Lasi lason aphai nangchanbomlo putangte bang lapusi nang-arlubomji. Lasi dak daito komatlo putangte lata emethang kipudamlote. Ilisi dimak lo kepeklo. Ma ilitum dak ilitum authority do, council pen sitame kelang kachari kepangkre ajok pusi pinangkokpo. Lasi lahai hui ta chipudamlote emethang alongsi kechokche do, pini arni bang nangchesong longpok ke. Lasi komatne monit panisi Bengali Samaj pune pini laso organization pen tame la dipok de pu abang pu. Karbi Anglong Autonomous Council along pen a CEM, mate ilitum Karbi Anglong along anghoi kangtuinei abangphu a post, laso CEM a post aphansi nangpasuntuk ta un, nangpaluthukrak ta un pu asonsi kaningje. La-an ajakong chelonglo. Pi apotlo pulote lake bang aphai nangkebat ajok. Lasi Karbi Anglong CEM aphan asonsi langprolo putangte itum rat ke kopilo? La mathanei itum. Itum rat ke kopilo? Itum rat ke thangta kalilo. Itum CEM anghoi kangni abangphu aphansi pini arni Doctor Tuliram Ronghang tahai mane kangni. Sitame anu kaprek ta laso anghoi ingnipo. Tangte laso anghoi aphansi pini nangchilen sai putangte pi apotlo pulote lake bang aphai ke-onglo netum ta chedak dun unlo pu chesinde ajoine si pini arni laso alamthe nangklang. Lasi lahai ilitum matha parsik nangji. Lasi non ason komane ilitum longri aphan, khei aphan kachesong kepangtangji ma chesongbong atum aphan ke lason son, konane patikuk dunji aphan ke majok ta klemdet ri. Lasi lason abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong abang ke condemn lo. Lapen kadokave la Karbi arat sitame la konamana bang tan abang ke bang atum aphan ke adim aklong kepek abang ington-iklo Karbi Anglong dak. Non ason dak Diphu along putame hala Rongthang, Rongnihang, Rong. Oh, Rongnihang pahar lapu dak do, kopi miyong adim? Kothar, Kothar. Kothar. Dak ta ni la amun keding atumsi dothiplo, lease kipi pusi pu. Tame lease kipi puvoiphit tame bang ke nangkhaibom. Kedo ke atum ke amek jangmong adim le kelong na chok. Bang nangkhaibom lasi, nangkhaibom, nangkhaibom po. Mo ke lake ipthak sengkar loji. Chibiru sedang oi, komat mati lease kipi ma, nangtum che-en noi, nangmethang noi, nangtum pima klem sa chuti ki, chuti ki noi tame bang aphan pita be. Bang aphan kipilo, kipi tame, bang nangkarlo te pai be. Bang komane bojar, ilitum dak Karbi Anglong si komane, aphan trak dah lahai hu nekla. Lasi, non ilitum ke kado chinilo, la longle alam bang. Adim aklong pekri, kali pute nelitum la, masi adim aklong pek ma halaso ahem si nelitum vangji. Karbi Lo Charli Asong abang tet par tet tai nelitum. Ning punglo donang ke. Nelitum KSA Lumding Road pen dojoi dojoi, tame non ke, chechak un-elo, si kachesong le atum pen apotsi nelitum nong kaita chesong ibi-o, lapen nelitum pachesong te nelitum ke ahin tang oi. Lasi non pen pachinilo, mama si la lease kipi mata, nangtum ingtonnon, lapen dak pen pachekat lamo. Lapen ako jong nangtum bang kopi na akenang kerap nai pute nelitum kaita nardap dunji.